Pemirsa, dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda di tahun 2025, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Kediri turut menggelar konser musik remaja. Kegiatan ini dipusatkan di lapangan Tulungrejo, Kampung Inggris Pari. Lalu, seperti apakah berlangsungnya kegiatan ini? Berikut tayangan selengkapnya untuk Anda. Pemirsa, dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda ke-97 tahun 2025 dan sebagai wujud semangat menuju Indonesia Emas, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Kediri menggelar konser musik remaja bertajuk Sound of the Youth, Generasi Muda Suara Bangsa di lapangan Tulungrejo, Kampung Inggris, Kecamatan Pari pada Sabtu 25 Oktober 2025. Lokasi venue dipilih Kampung Inggris merupakan ikon Kabupaten Kediri, sangat strategis dan sebagai salah satu penyumbang jumlah wisatawan terbesar di Kabupaten Kediri. Kegiatan yang berlangsung sejak pukul 4 sore tersebut mengusung tema yang menggambarkan momen ketika generasi muda mulai memainkan peran yang lebih besar dan lebih penting dalam masyarakat. Kegiatan sore hari ini tentunya kita memperingati Sumpah Pemuda yang ke-97. Jadi kita beri ruang untuk berekspresi untuk kita beri mereka tempat untuk berekspresi, untuk mengembangkan potensi diri. Sehingga harapannya mereka ada bakat-bakat potensi yang bisa dikembangkan agar mereka bisa untuk menyalurkan ke hobi-hobi yang positif. Jangan sampai mereka bertindak anarkis yang merugikan kita semua. Saya kira mereka pasti akan punya kekuatan untuk itu. Ini waktunya mereka, generasi emas kita, untuk diberikan ruang untuk itu. Terdapat 12 grup band yang berasal dari pelajar SMA atau SMK dan MA di wilayah Kabupaten Kediri yang dijadwalkan tampil dalam konser kali ini. Mereka membawakan lagu-lagu yang sesuai dengan genre bandnya. Rata-rata mulai dari jenis pop and rock, setiap grup band akan membawakan 2 hingga 3 judul lagu. Ada 12 antara lain SMA YP, ada dari MAN 4 yang baru tampil, ada dari SMA 2, SMA 1, ada 12 SMA CB, yang lainnya nanti saya beri. Melalui kegiatan ini, dapat memberikan ruang ekspresi dan pengembangan potensi generasi muda melalui pertunjukan musik, sekaligus mendukung promosi pariwisata, budaya, dan ekonomi kreatif. Selain itu juga mendorong partisipasi keluarga dan komunitas, yakni sekolah, orang tua, maupun masyarakat sekitar yang mendukung aktivitas ini. Manisnya